Ma toon paar näidet selle kohta, kuidas Euroopa Liit astub üle oma liikmesriikidest. Ja need ei ole mingid elukauged näited, vaid need puudutavad väga teravalt ka Eestit. Nimelt 2007. aasta lõpul Lissabonis sõlmis Euroopa Liit Aafrika Liiduga kokkuleppe, mille kohaselt tuuakse Euroopa Liitu aastani 2050 kokku 56 miljonit aafriklast. Need tuuakse nii-öelda tööjõuks ja sellepärast, et Euroopa valgeelanikkond, põliselanikkond vananeb ja pole enam inimesi, kes suudaks pensionäridele pensioniraha välja teenida. Aga mida näitab kogemus? Kogemus näitab seda, et kui tuuakse Aafrikast inimesi või nad tulevad ise ebaseaduslikult, siis nad enamus nendest ei hakka tööle ja suurem osa nendest on koormaks selle riigi sotsiaalhoolekandele. Ja sama saatus ootaks ka meid, kes sellest kahtleb, võib käia Euroopa, Lääne-Euroopa heaolu riikides ja vaadata ise, kuidas sealt nii Aafrika kui ka mujalt tulnud pagulased on lihtsalt muutunud koormaks riigi sotsiaalhoolekandele. Nad ei taha tööd teha eriti ja nende seas on kuritegevus väga suur. Ja see ei ole mitte nii-öelda pahatahtlike rahvuslaste väljamõeldis, vaid seda kinnitavad ka politsei faktid. Seda nendes riikides, kus politsei pole veel saanud käsku mitte avaldada kurjategijate rahvusliku päritolu või nende päritolu riiki. Väga oluline on teada sedagi, et Eesti siseministeerium valmistub massiliseks sisserändeks ja seda isegi tegelikult ei varjata, see on üleval ka Eesti siseministeeriumi koduleheküljel, kes oskab otsida. Nimelt valmistatakse ametnike ette, et nad oleksid võimelised toime tulema hädaolukorras ja kui Eestisse tuleb massiline sisseränne. See 56 miljonit aafriklast, millest ma rääkisin täna, ei tule loomulikult Eestisse. Nad jaotatakse ära proportsionaalselt Euroopa Liidu liikmesriikide vahel. Aga Eestisse jõuab sellest kindlasti teatud ports. Ja teatud ports jõuab Eestisse ka näiteks Iraagi pagulastest, kelle kohta eelmise aasta lõpul Euroopa Liidu liikmesriikide siseministrid langetasid otsuse, kelle vastuvõtmise kohta. Ja vastuvõtmisele polnud vastu muide ka toonane Eesti siseminister. Ja needki inimesed jaotatakse jah proportsionaalselt ära, nii öelda liiduvabariikide vahel. Ja kõige uuem kava minu andmetel on see, mida surub peale Euroopa komissioni sisevolinik Jacques Barrot, prantslane. Selle kohaselt jaotatakse nii-öelda solidaarsus põhimõtet järgides Euroopa Liidu liikmesriikide vahel ära need pagulased, illegaalsed immigrandid, kes tulevad põhiliselt Lõuna-Euroopasse. Paadi põgenikud, kes sõidavad paadiga, parvega, lausa eluga riskides üle Vahemere ja maabuvad siis kuskil Itaalias, Maltal või Küprosel. Kuna Lõuna-Euroopa riigid, kes on Euroopa Liidu liikmed, on juba tüdinud neid pagulasi vastuvõtmast ja kurdavad, et nad ei suuda enam vastu, neid lihtsalt ei mahu sinna ja riigile jätku vahendeid ja need illegaalsed immigrandid tekitavad tohutult probleeme, siis nad pöördusidki kaebusega Euroopa komissioni poole, et kergendage meie koormat. Euroopa komission tuli vastu ja otsustas, et oleks hea, kui kõik Euroopa Liidu liikmesriigid selle illegaalsed immigrantide hulga oma vahel ära jagaks, vastavalt suurusele muidugi. See tähendab, et ka Eestisse tuleb teatud hulk neist. Ja värske näide ja paadipõgenike kohta on mõne päeva tagune, kui Lõuna-Itaalias maabus üks kummiparv, mis oli mõeldud 80 inimesele ja seal oligi algselt olnud 80 inimest, aga alles oli maabudes ainult 5, sest ülejäänud olid hukkunud ja toit oli otse lõppenud, nad olid 23 päeva olnud Vahemerel, seilanud seal. Aga mitte kõik parved ei ole sellised ja suur osa illegaalsetest immigrantidest jõuab Lõuna-Euroopasse ja kui jõustub selle prantslase Jacques Barrot kava, siis jõuab ka Eestisse. Praegu on üks õnnelik asi, mis takistab selle kava jõustumist, nimelt see, et veel ei ole hakanud kehtima Lissaboni leppe. Praeguse korra järgi ei saa peale pressida otseselt Euroopa Liidu liikmesriikidele, et nad täidaksid sellist illegaalsete immigrantide vastuvõtu kava.
Praegu saab veel valitsus öelda ei, kui ta tahab. Ise asi, kui tahab. Aga kui jõustub Lissaboni lepe, siis on kõik. Siis otsustab Brüssel, nii te teete seda, teete teist. Ja meie kohalik valitsus või nimetame seda juba oma valitsuseks, kes Toompeal istub, tõstab lihtsalt käe ja teeb nagu tarvis. Ja sarnane olukord oli 22 aastat tagasi, kui pidevalt toodi juurde meile Nõukogude Liidust soovimatuid külalisi ja kellele anti teatavasti ka eelis tingimused. Nad said tasuta korteri ja põliselanike suhtes nad olid kindlalt eelistatud. Jah, lihtsalt oht seda puhku tuleb mitte põhiliselt idast, vaid seekord tuleb põhiliselt lõunast. Kuidas sellele vastu astuda? Vastu astumiseks näen mina ainult ühte teed. Selleks tuleb Eesti rahvuslastel oma jõud ühendada ja hakata võitlema siis ühes suunas ühise vaenlase vastu. Sest kui me jätkame sama moodi nagu seni, killustatult omavahel tülitsedes, siis meie vastased sellest ainult võidavad. Ning ei teki sellist ühisrinnet, mis suudaks vastu seista illegaalsete immigrantide tulvale, olgu siis millisest ilmakaarest tahes. Ja praeguse majanduskriisi tingimustes ju on avalik saladus, et paljud välismaalased ostavad vahendajate kaudu endale kinnisvara Eestis. Kui see asi niimoodi jätkub, siis veidi aja pärast on suurem osa Eestist, vähemalt seal magusamad kohad on välismaalaste käes ja eestlane muudetakse oma põlisel kodumaal uuesti sulaseks, moonakaks. Sellepärast ongi tarvis jõud ühendada. Ja ma tunnistan, et alguses, kui ma sain teada, et kavatsetakse taastada Eesti rahvusliku sõltumatuse partei, ma mõtlesin, et milleks on tarvis uuesti seda teha, et tekib veel üks eraldi organisatsioon. Aga siis ma taipasin, et võlu vits või lahendus selles nimes on peitub, selles küsimuses peitubki partei nimes rahvusliku sõltumatuse. Sest rahvuslik sõltumatus ei tähenda mitte mingit autonoomia taotlust. See tähendabki, et riik tahetakse saada uuesti vabaks. Rahvusliku sõltumatuse partei endine esimees Lagle Parek küsis sellel nädalal Aktuaalses kaameras, kus käsitleti ERSP taastamise kava. Ta küsis nii, et aga milleks on siis mõtet sellise nimega parteid taastada, et see on mõtetus, et kas meil on siis Eesti riikliku iseseisvusega probleeme? Ja loomulikult ei hakanud ajakirjanik talle ütlema, et jah, on probleeme. Aga seda ütlen ma ise ja ma arvan, et ka ütlevad väga paljud siin olijad, et tõepoolest meil on Eesti riikliku iseseisvusega probleeme. Ja kui Tiit Madissoni taas loodav ERSP aitab seda iseseisvust taastada ning taastada Eesti rahvusriiklust, siis see on igati tänuväärt ettevõtmine ning selleks Tiidule ja tema aatekaaslastele palju edu. Aitäh teile!